သက်ရှည်ကျန်းမာ ဤဂါထာသည် ဆုံးလမ်းအတတ်ပညာ အောက်လမ်းအတတ်ပညာ မိမိအသက်ကို လုပ်ကြံမဲ့ဘေး ရောဂါအမျိုးမျိုးတို့မှ ကင်းဝေးစေပြီး လလာဘတိုးပွားခြင်း မိမိတို့၏ လုပ်ငန်းကိစ္စအဝဝ ကံကောင်းခြင်း ဉာဏ်ပညာထက်ခြင်း အစရှိသော အကျိုးတရားများကို ခံစားစေပြီး ဘုရားရှင်လက်ထက် သေကံမရောက် သက်မပျောက် အလွန်အစွမ်းထက်သော ဗုဒ္ဓစာပေကျမ်းဂန်မှ ဆင်းသက်လာသော ဤအဋ္ဌာနမေတ္တာဂါထာကို တစ်နေ့လျှင် 108 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါ။ အကယ်၍ 108 ခေါက် မရွတ်ဖတ်နိုင်လျှင် မိမိ၏ သက်စေ့အလိုက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နိုင်ပါတယ်။ အချိန်ကန့်သတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ချင်တယ်ဆိုရင် နံနက် 5 နာရီမှ နံနက် 6 နာရီအတွင်း ဆီမီးငါးတိုင် အမွှေးတိုင်ငါးတိုင် ဘုရားရှင်အား ပူဇော်ပြီး မိမိကိုယ်တိုင်က ငါးပါးသီလခံယူကာ ဤအဋ္ဌာနမေတ္တာဂါထာတော်ကို ဘုရားရှင်အား အာရုံပြု၍ ဘုရားဂုဏ်တော်ကို အာရုံပြု၍ ကိုးခေါက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါ။ ဘုရားရှင်၏နှုတ်တော်မှလာသော ဤဂါထာကို ဤကဲ့သို့ ယုံယုံကြည်ကြည်နှင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မယ်ဆိုလျှင် မိမိတို့၏ လုပ်ငန်းကိစ္စအဝဝဟူသမျှတို့သည် တစ်လအတွင်း ထူးကဲသော အကျိုးတရားများ ခံစားရပါမည်။ ဒါကြောင့် ဤအဋ္ဌာနမေတ္တာဂါထာတော်ကို 108 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ထားပါတယ်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yamparūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya, anūpagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ jīvitā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampayūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ āropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ sevitā āropeyya, Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anuppakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yampurūpakamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkhāto, yaṃ parūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkhāto, yaṃ parūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkhāto, yaṃ parūpagamena tathāgataṃ jīvitā āropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.